A Shelby County woman is fighting for her life tonight after she and her entire family suffered carbon monoxide poisoning at their home. घटनाक्रम के पीछे तंदूर का जो धुआं था जिसमें कार्बन मोनोक्साइड होता है वही इनके मौत की वजह बना. Result of carbon monoxide poisoning. The carbon monoxide. Father and son died from carbon monoxide. Carbon monoxide. Carbon monoxide. Dying from carbon monoxide because of carbon monoxide. Carbon monoxide. Carbon monoxide. Colorless, tasteless, Silent, odorless killer. रेंट 1500 और सिक्योरिटी होगी 10,000. और हाँ, खाना बनाना अलाउड नहीं है. ओ सुनो भाई लोगों, मैं अभी जा रहा हूँ, कल सुबह ही आऊँगा. ठीक है, तो यहाँ पार्लियामेंट मत बिठा लेना अपना. उड़ाला मजा बबुआ, उड़ाला मजा बबुआ. खिड़की बंद कर दे रहे, मच्छर मार डालेंगे. क्या हुआ भाई? कुमार, ये तो उठो ना भाई, ऐसे बात करो यार. सब लोग मजाक कर रहे हैं. तो अब कितने लोग रहते हैं यहाँ पे?